Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатуху. Хаттар ду, маьждиг дара, маьждиг дӀа а даьккхина, цигахь туька йиллина, эцу туькан чу ваха хӀума эца мегар дуй? Цхьа а шеко яц, цу чу вахана хӀума эца мегар дац. ХӀунда аьлча маьждиг дина долу латта дуй, и латта вакъфан лоруш ду аьлча, иза Аллахьан дӀаделла, цунна ду аьлла латта ду иза. ТӀаккха цхьаллиг цхьамма шена дола а даьккхина, я Ӏедало шена дола даьккхина, я цхьана стага шена дола даьккхина, хила йиш йолуш хӀума дац и. Маьждиган дӀаделла долу латта маьждиган ду аьлча, цигахь маьждиг бен цкъа а хила йиш йолуш дац кхин хӀума. Маьждиг хилла йолу меттиг юй, цигахь маьждиг бен хила йиш йолуш дац. Нагахь санна маьждиг динехь цхьана латтана тӀехь, и доха а дина доккха маьждиг дан мегар ду. Нагахь санна нах дуккха а балахь, я и тишделлехь, я и доха герга даханехь, цигахь маьждиг дан мегар ду, амма маьждиг доцуш кхин хӀума ян мегар дац, туька ялахь, муьлхха кхин хӀума. Нагахь санна йинехь цу чуьра хӀума эца а мегар дац, иза хьарам ду. Маьждиган латта маьждиг бен хила йиш яц цигахь, валлаху аӀлам, иза вакъф йолу дела.